Chisomo cha Mulungu chikhale nawenso masana. Ulemerero ukukute kuti aphepheru a Satana asakwanitse kulimbana-limbana nawe nthawi yoti umvere uthenga. Koma pembedzero langa nkuti ukhale ndi chitetezo chokwanira, Mulungu akumangire linga, kaya uli mminibasi, kaya ukuyendetsa galimoto, kaya wakwera mu ngolovana, kaya uli pati. Pamenepo pemphero langa lifika pompo, ukutidwe masana wano kuti umve liwu kumwamba kukulankhule. Ndipo pano ndikupitirira kugawana nawe, m'bale, nkhondo ija imene tikuyigawana, wosachita dama, wosachita chisembwere, nzosaloledwa ayi. Tidawerenga "Thawani dama". Lero tiwerenga mawu ndisadapemphere. Mawuwo achokera pa 1 Petro chapter chake cha 5, vesi la nambala 8. Nkhani yoti tigawane lero njakuti nkhondoyi ndi yeniyeni. Nkhondoyi, m'bale, ndi yeniyeni. Ngati wayandikana ndi mzako, tamuuze kuti, "M'bale, nkhondo ya padziko pano ndi yeniyeni." Ndiyeno tiyeni ndi mtima umodzi tiwerenge buku la 1 Petro ku Chipangano Chatsopano. Koma ndisadawerenge, m'bale, ndikufuna ndikupemphe kuti zikomo kwambiri kuti ndiwe munthu wotanganidwa. Koma kutanganidwatu, m'bale, ndi moyo. Anthu amene amakhala otanganidwa nkusakhala ndi mpata wa zinthu za Mulungu, Mulungu akakhala kuti wagoneka pansi, zotanganidwa zawo zija zimatheratu, chifukwa sumatanganidwa munthu usakupeza bwino mthupi. Ndi amene amakupatsa kutanganidwa kuti ukhale ndi mthupi mwabwinoyo, amakupempha kuti uzikhala ndi nthawi yompatsa kuti akulankhule. Moyo uno ngofunika kalozera, Mulungu adzitilozera moyenera kuponda ndi mosayenera kuponda. Tiye tiwerenge mawu, 1 Petro 5 verse nambala 8. Vesi la nambala 8 akunena kuti, "Khalani wodziretsa." Mbale, tanena "wodziretsa". Tabwerezanso, "wodziretsa". Akuti mukhalani odziretsa ndi atcheru. Mdani wanu mdierekezi amayendayenda monga mkango wobangula kufunafuna wina kuti amumeze. Mukaneni iye ndipo mukhazikike mchikhulupiriro, chifukwa mukudziwa kuti abale anzanu pa dziko lonse lapansi nawonso akumva zowawa zomwezi. Khalani wodziretsa ndi atcheru, khalani odziretsa. Mbale, dzulo ndinalipo mpano kugawana nanu Satana amene adamenyana ndi makolo wanu akumenyananso ndi inuyo lero. Tatiye tipemphere. Mulemekezeke Yehova Mulungu, Yehova Shalomu, Mulungu wa mtendere wathu, amene inuyo mukudziwa zozama zinsinsi za dzikoli kuposera wina aliyense. Mumadziwa, Yehova, zimene zikuchitika pansi pa nyanja, ngakhale mumlengalenga. Mukuidziwa nkhondo imene yakuta nkhope ya dziko lapansi. Mukudziwa, Yehova, ifeyo ana anu amene tikukhala pa dziko limeneli. Mukudziwa zochitika, mukudziwa mphamvu imene ikuyenda ngati mtsinje m'madera, m'midzi, m'mabanja. Mukudziwa chinsinsi cha Satana, mukudziwa anthu ake a Satana amene akuyendayenda pa dziko pano nkumakhala ngati wanthu koma ali wotumidwa. Ambuye, masana wano muyalutse ntchito ya mdierekezi, muwononge zipangizo zake, mpaka na anthu a ndende amene watsekera atatseguka nkuyambanso kuona dzuwa la chilungamo. Ndikupemphera chifukwa cha ine ndemwe pa wairesi ino. Musandipange ine, Yehova, kukhala chotchinga madalitso a wanthu. Inu mukamalankhula mawu mumakhala mukufuna kudalitsa wanthu, kotero kuti leronso dzuwa lilili choncho, kamphepo kali yazi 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 yazi, muli ndi dalitso limene likuyenda pa dziko lathu. Ndipo dalitsolo likuyenera kugwera pa nyumba ya munthu wina kapena pa m'bale wina amene wadzikonzekeretsa. Chifukwa chake chikhale kuti ali ndi ine kukhala chotchinga cha anthu anu. Yehova, ndine ndani ine? Chitani zodabwitsa lero, Yehova, ndipo mumenyere nkhondo m'baleyu, muime naye mpaka natayambanso kuyenda ngati mmene mudafunira inu. Ndapemphera mdzina la Yesu, amen. Tinaona nkhondo, m'bale, imene idapangitsa makolo wathu kulephera pa dziko pano. Chimene ndachiona pa gawo limeneli nkunena kuti Satana amene adawapangitsa dzinjenje, adawapangitsa kukhala cha mphepete pa dziko pano, adawalepheretsa kuchita chifuniro cha Yehova ngati mmene zikuchitikira pa iwemo. Zomwe zikuchitika pa iwezi sikuti nzinthu zachilendo, ndi chinzimu chake chomwecho chimayendera ku mtundu, ndipo chikati chapwayira wanthu kuti chiwasiye, m'bale, pamakhala magazi. Ukalola Satana amene akumayendayenda nkufunafuna woti ambwandire, ukalola iweyo, monga anena kuti udziretsa, ukapanda kudziretsa akakugwira ndithu. Ndikuwuzitse, m'bale, pachitoswekera chisomo, chifukwa samakusiyayi. Ndiyeno chimene chidamenyana ndi agogowo nchomwecho chimene chikumakupangitsani ana m'banjamo kumakhala moyo umene iniyo sikuti mukuufunayi, ndipo kumakhala chikhalidwe chimene chili choti mwini wakowo umakhala sukuchifunayi, koma nkupezeka kuti ukukhala chimenecho. Chimakhala chinzimu chomwecho chimene chikuyenda ku laini, chimayendera ku mtunduko, ndipo ndi chinzimu choyipa chopanda chifundoyi, chifukwa chikakhala kuti chakugwira, ngati deliverance sitheka, sumupeza woti akupange deliver. M'bale, ndikuuze chilungamo, chimakafunitsitsa chikakuone mpaka atakakuyika ku mortuary. Njira yochoka ku mawodi kupita ku mortuary mumakhala ma spirits ambiri, ndi njira imene mumamveka ukamayenda, umamva chimphamvu cha imfa ndithu. Mukalowa ku mortuary chimaopsa kwambiri, si anthu akufa ajayi, chimaopsa ndi chidzimizimu zimene dzakawayika anthuwo kumeneko, zimakhala zili kumaloko. Dzionetsetseni kuti mpaka na munthuyo watengedwa, wakayikidwa m'manda, ndiye dzimakafuna victim wina m'banja lomwelo. Sikuti ichita kubadwa mizimu ina ayi, m'bale, ndi yomweyo yakumtundu kwanuko imene idapangitsa wina kukhala moyo wake womvetsa chisoni. Yomweyo akakalowa mdzenje amati uyu tathana naye, ndi waku jahena. Thupilo likakalowa amati basi, uyuyu tathana naye, ndi amadzagwiranso mwana wina m'banja lomwelo. Zomwe zikukuchitikira iwezi, m'bale, sikuti iweyo ukufunayi, koma ndi nkhondo ono imene ndikuinena ya pa dziko pano, ndi imeneyoyo, brother, imene yatha wanthu, yasakaza wanthu. Tayembekezera, ntakuza kuti mmene m'magazi mwa ambuye ako adapezeka kuti ayika kwa abambo ako nkuyikanso mwa iweyo, m'magazimo munalowa mizimu imeneno imayenda mu lainiyo kumangopita. Chimenecho kubanjako chimangokhala choncho mpaka na munthu amwalire nacho, chifukwa ngakhale utachita kuyesetsa utatani, chinthu chimenechi sichitheka wamba pokhapokha pabwere mphamvu ya Mulungu. Munthu wina, bambo wina, anapezeka kuti nthawi ina yake ali ndi dzaka, ndidakumana naye ali ndi dzaka 70, atakhala pa utumiki dzaka 50, tsono ali ndi dzaka 70, dzaka zambiri tumbale, dzoti ineyo nkutali kwambiri. Ali ndi dzaka zimenezi, komanso anali atasankhidwa ku mpingoku kukhala mbusa kaya agulupa, nkumatsogolera mpingo, koma ali ndi dzaka 70 kudapezeka kuti adagwa pa vuto logona ndi mtsikana wa dzaka 20. Tangoganiza, m'bale, munthu wachikulire ndi mbusa, ali pa ubusawo samadziwa kuti mummoyo mwake, m'magazi mwake muli magazi ena abambo ake, ambuye ake, amene tsiku lina adzampangitsa kulephera ulendowu. M'bale, ngati ulendo uti ukukanike, ndi chifukwa chakuti chomwe chidamenyana ndi makolo wako chikumenyananso ndi iweyo lero. Ngati kuti upezeke ukulephera, mbale, ndi chifukwa chakuti nkhondoyo sukuidziwa, kuti kuli chinthu chimene chikumenyana nawe. Pamene ndikulalikira pano, chikumenyana nawe m'mafupa, mu m'magazi mwakomo, ndipo aim yake ndiyomakukokera kuti usalowe mu ufumu, usakhazikike mu ufumu wa Mulungu. Mkulu amene atagwa pa chisembwere, nkhaniyo idawononga pa mpingo, idapangitsa wanthu kupsa naye mtima. Ndiye wina adamuwuza kuti, "Inutu zimene mwapangaza abusa nzadzibwana kwambiri, nzochititsa manyazi komanso zomvetsa chisoni, chifukwa inu adzaka 70 andala, dzaka 50 mukutumikira, muli pa chalichi, mwalalikira anthu ambiri, komanso owalalikira omwewonso mukupezeka kuti mukuwononganso. Mukuyenera mupite ku deliverance." Tsono munthu atabwera ku deliverance, atafotokoza nkhani yake momveka bwinobwino, funso lomwe anapatsidwa ndi lakuti, "Kodi bambo inuyo, abambo wanu anali ndi akazi angati?" Chifukwa chidadziwika kuti chinthuchi si chinthu chongochitika wambayi. Mbale, zimene zikuchitika pa iwezo sizikungochitika wambayi, sizikungochitika wambayi, koma pali mphamvu imene ikupangitsa zimenezozo, muli mphamvu mkatimo. Ndeno iwaja atafunsidwa kuti abambo anu adakhala ndi akazi angati m'masiku a moyo wawo, adafotokoza kuti akazi sadaposere 20 chakuti, sadachepere pamenepoyi. Ndeno kalekale padadziwikiratu kuti okay, chimene chidamenyana ndi abambo awo iwowa nchomwenso chikumenyana ndiwo, kotero kuti nkhondoyo samayidziwayi. Koma ngati munthu ali ndi zaka 70 koma akupangabe zachisembwere ndi wana, nthawi imene watsala nayo pa dzikopa ndi yochepa, ndipo utumiki wake wauvutikira, chifukwa kukhala pa utumiki ndi nsembe. Mbali muli nkhondo zambiri, mumakhala mipiringidzo yochuluka kuti ukhale pa utumiki, kuti utumikire Mulungu nkumatha dzaka simasewerayi. Nthawi zina amakuwukira ndi apa mpingo omwewo, mwina achibale omwewo amakuwukira nkukutenga ngati iwe chigananga chachabechabe. Pena amakunenera zinthu zachipongwe kunkana akuyipitsira mbiri. Zimachitika mu utumiki zimenezo, nchifukwa chakuti Satana ali pa dziko pompano. Tinayang'ana dzulo pamene timanena kuti pali maufumu awiri amene akulamula pa dziko pano: ufumu wa mdierekezi, umene uli ufumu wa mdima, umene mbuye ake ndi Satana, ndiye pali ufumu wa Yehova, mfumu yake ndi Yesu amene ali pa mpando wolamula. Maufumu awiri amene wasadzayendera limodzi ndi nkhondo ndithu. Ndiye tinaona dzulo kuti ngati ukakhala kuti iweyo ndiwe munthu amene ukupezeka ukungopanga zisembwere, kapena udagona ndi mkazi kapena ndi mamuna mosavomerezeka ndi Yehova, chomwe chachitika, watuluka pa laini yoti sungatheke kukhala mu ufumu wa Mulungu. It's given, walowa ufumu wa Satana. Ndiye ndinanena, m'bale, mwina lero ndinenenso, ndikhoza kutheka, m'bale, kuti ndikulalikira kwa munthu amene udanyengezedwa, udatuluka mu ufumu wa Mulungu, udalowa mu ufumu wa Satana, kotero kuti pano ukumva uthenga iweyo, koma iwe ndiwe membala, uli registered mu ufumu wa Satana. Pachifukwa chimenecho, zokhudzana ndi ufumu wa Mulungu sizikukukhudzayi, popeza vanthu amapita ku tchalichi, vanthu amapemphera, amakwera phiri, amasala kudya. Chimenechi chidasanduka ngati chipembedzopembedzo, koma mphamvu yake vanthu amayikana, chifukwa mphamvu yakupemphera nkukakwera phiri nkusala kudya, mphamvu yake ndiye kuti ukhale mu ufumu wa Yehova. Titawerenga mawu akuti woterewa musanyengezebwe, mwina m'bale ndikulankhula ndiwe udanyengezebwa kuti chachikulu ndiye kumapemphera kwambiri, chachikulu osajomba ku tchalichi. Iyayi, si chonchoyi. Chachikulu nkumenyera ufulu, ukhale ulowe mu ufumu. Anthu amene akamakamba wena akamati ife sitidzapita kumwamba, kumwamba, iyayi. Koma apapa ufumu wa kumwamba umene ndikuukamba panowu ngoti Mulungu chimene akufuna nkuti mulowe muli pa dziko pano chonchi, muchite kupanga chisankho, chifukwa zinthu zidzimayendera tikusankha munthu. Kodi ukudziwa, m'bale, pa buku la Genesis chapter cha namba 3 chija? Kuti Mulungu m'munda muja adayika mitengo iwiri, chifukwa Satana nkuti atachimwa, atatsika pa dziko pano, ali ndi udani wambiri. Ndiye m'munda muja munali zinthu ziwiri, mitengo yoti munthu adzisankha. Munthu sadampange kuti adzikhala ngati roboti, koma asankhe chabwino kapena choyipa. Ndiye munali mtengo wa moyo pakati pa mundapo, ndiye munalinso mtengo woyipa wodziwitsa zabwino ndi zoyipa. Mitengo iwiri imeneyi akadatha kuuzula Mulungu, koma sadauzule, chifukwa munthu ali ngati Mulungu, adapangidwa mchifanizo cha Mulungu. Adzipanga decision, koma achite kuuzidwa kuti ukasankha ichichi, zotsatira zake ndichi, ndichi, ndichi. Kotero pamene iweyo uli m'bale, sadakuchotsere mwayi wopanga choice. Uli ndi mwayi wopanga choice, kusankha kudyabe mtengo woletsedwa wa Satana kapena kusankha kudya mtengo wa moyo umene uli Yesu Khristu. Tsono nazi zochitika ukakhala kuti wasankha zinthu zimene zili za kumtengo woletsedwa. Njira ya kumtengo wa moyo imatchingidwa. Ukafatsa kuwerenga pa buku lomwe la Genesis chapter cha 3, mumva kuti atapezeka kuti wasankha munthu kudya chimtengo cha Satana, kusankha kingdom ya Satana, akuti Mulungu anawayingitsa nkwachotsa mu presence, kapena kuti mu assembly ya Yehova, kapena kuti mu ufumu wa Yehova. Adatulutsira kunja. Baibulo limati kunja kwa munda, adatulutsira kunja kwa ufumu wa Yehova. Ndiye akuti adayika ngelo kerubi amene adanyamula lupanga m'manja, amalizunguza mozungulira munda, kapena kuti mu assembly ya Yehova mmene Adamu ndi mkazi ake adalimo, mmenemo amakumana ndi Mulungu, kumachezerana, kumagawana mphatso, kumagawirana nzeru, amakumana mmenemo, amakhala limodzi. Ndiye Mulungu adamtchingira asabwerenso, kuopa kuti angadzambe kudzadya mu ufumu wa Mulungu pamene iye ali mu ufumu wa Satana. Kuti ukudziwa m'bale, zinthu zambiri zimene ukukanizidwa za mu ufumu wa Mulungu, ukukanizidwa chifukwa chakuti suli ready kuchoka mu ufumu wa Satanayi, suli ready kusiya kutumikira ufumu wa Satanayi. Moyo wako umene uli pa dziko pano, mmene iweyo ukukhala pano, chisankho chimene wachipanga, wangopera kukula mutu m'bale, koma chisankho chimene wachisankha ndiye kutumikira mfiti yoopsa kwambiri, Satana. Zimene ukupangazi ndi zimene zimachitika mu ufumu umene uwu wa Satana. Chachikulu kwambiri chimachitika mu ufumu wa Satana ndiye kugona ndi uyu, kukagona ndi uyu, kukanyengana ndi uyu, pena kukagona ndi mkazi wanzako, uyunso kukagona ndi wawinayu. Chisokonezo m'bale, m'bale, nene chisokonezo. Tamuuza nzakoyo kuti chisokonezo. Kotero kuti munthu si wake, koma osamuopa, kugona naye, kupanga naye zoyipa, mwini wake ali kuntchito, iwe kukalimbana naye. Iwe mkazi, mzako uyu mkazi ake ali kumudzi, koma iwe uli naye mkati, kugona naye mamuna. Zimenezo si za Mulungu. Mundimvetse m'bale, ndi chisankho chimene munthu wasankha. Inu wasankha kuti ine panopo za Mulunguzo ndilibe nazo ntchito, ndili pano nditsagana naye Satanayu. Maferano, anthu afika pamalo poferana naye Satana, koma amakalira anu atakafika nkuti ndidayesanji kuteko. Pano anthu ambiri ali mkati kulira. Ndikudziwa bwanji zimenezi? Chifukwa Yesu amafotokoza za Lazaro wa umphawi, nkufotokoza za mwini chuma, koma akuti atamwalira onsewa, wina adatsikira uko, wina adapita ku mparadise. Koma atakweza maso kuyang'ana ku mparadiso, adamuona, ha, tionani Lazaro. Inu anthuni, ndi akuti Lazaro tamtumana atabwera kuno, atabwera kuti mwina angondikonkhetsa chimene kulilime linauma chifukwa cha mantha ndi nkhawa, kuuma kummeroko. Kodi umadziwa m'bale, pa dziko pompano chikafika china chokuopseza, chokupatsa mantha, kumauma kummero, malovu kuluma, kuuma gwa ngati legeni, kundamuka, kwalavula, kubwereranso mkamwa momwe, kukhala kuti no wachititsidwa chindengunje. Ndiye mkuluyu kudauma choncho kummera, kuti tangodza ndikonkhetsani, please chonde. Ameneyu amalira, ndi akuti bwanji ino mutatino ine potidza ndivuta kale, mubwerere mumuuze Lazaroyo, kapena mmodzi achoke atapita akauza abale anga. Kodi Ukudziwa iwe ukundimva wakhalapa kuti nkutheka kuti iwe ndiwe m'bale wake wa ameneyo amene amafuna kuti ubwere udzachenjezedwe, kuti akuze kuti usapitilize zimenezi zachisembweretsi, usapitilize chifukwa zimakakupezeketsa malo olakwika. Mmene taonera leromu, kuona kuti nkhondo iyi ndi yeniyeni, nkhondoyo ndiyoti ikampezeketse munthu kumalo amenewo. Ndiyeno pano mmene ndikugawamu, mawu amene adalankhula kumene koko, Abrahamu adamuwuza kuti, "Mphwangawe, kuli anthu kumeneko amene akulalikira. Akakhala kuti iwowo sakuamvera amenewo, adzabweranso kuliweko." Kotero kuti mwina m'bale, masana wano modandaulirana, ine sindili pano kukuweruzayi, ndipo sindinganene kuti iwe ukupita ku jahena, ndikulakwitsa. Judgment ndi ya Yehova. Koma chimene ndikunena nkuti, wasankha chiyani iweyo? Nkhondo ndi imene akuti Satana akuyendayenda, amafika kugogoda pa khomo pako. Ndiye iweyo ukuyenera kumuonetsera chimene iweyo wasankha. Bwanji m'bale, undilole nditafika pofotokozabe bwino tisadapite patsogolo, kuti Satana amene adamenyana ndi makolo wako akumenyana ndi iweyo. Mmene akuti born illegitimate, kapena wabadwira mu mbanja losavomerezeka, monga Baibulo tinawerenga amene dzulo kunalibe, tinawerenga ndithu Deuteronomo 23 verse number 2, kuti obadwira mbanja losavomerezeka. Ndikufuna kuti tingoyang'ana pa Genesis 1 verse 28, Chipangano Chakale, titaona kuti imfa yake chani akumanena kuti no ngosavomerezeka, komanso pamene akuti nkhondo ndi yeniyeni, monga lero mmene tikugawana. Akuti vesi la nambala 28 la Genesis 1, kenako Mulungu anati, yeah, akuti Mulungu anawadalitsa nati kwa iwo, "Muberekane, muchulukane, mudzadze dziko lapansi ndipo muligonjetse. Mulamulire nsomba za mnyanja, mbalame za mlengalenga ndi cholengedwa chamoyo chilichonse chimene chimayenda mokwawa pa dziko lapansi." Ndeno funso langa ndakuti, Adamu wapeza mtsikana, wakapeza kamtsikana kamkazi. Mulungu wamuonetsa kuti yakatu Adamu malovu kumeroku akutsika, ndipo akuchita unena moni ada, ili ndiye fupa la mafupa anga ndi mnofu wa mnofu wanga. Ndiye Mulungu akwayimika pamenepo njoloti, ndi akwauza kuti, "Dikirani tsopano ndikudalitseni." Panali kuwapempherera, kuwadalitsa. Ndipo mawu amene tawerenga m'munsimo kuti mulamulire, muchite enjoy, muchite cover, mugonjetse dzikoli. Mbale, dziko Mulungu akati wakudalitsa, umaligonjetsa. Mmeneno akuwauza kuti ndikukudalitsani, kenako ndeno mupiteno mukayambe kupanga sex. Sanawauze kuti kapangeni sex ndiye mubwere ndiye ndidzakudalitseni. Zimenezo zipangizo za Satana zimene zinabwera tsono munthu atachimwa, zimene ife tikuyenera kudzigonjetsa. Tawerenga mawu kuti ambiri a ife tinali otero, koma tidatulukamo, tidasambitsidwamo, tidachotsedwamo. Ndiye kuti chinthucho chilipo di ndithu, ndi akuadalitsa. Tsono m'bale, ngati ukafuna kudziwa mmene dziko li Mulungu adafunira, bwerera kuzoyambayamba, kuzoyambirira. Asakupusitse munthuyi, bwerera ku original plan ya Mulungu. Ngati ukayiwerenga nkuona kuti iweyo ukusemphana nayo china chake, ndiye kuti chachitika chakuchotsa mu ufumu wa Mulungu, chifukwa chidamchotsanso Adamu chinali chomwecho. Adadziwa malamulo a mu ufumu wa Mulungu ndi awa, malamulo a mu ufumu wa Satana ndi awa. Satana ndi wabodza, ngwachinyengo. Ndiye iye adasankha kupita mbali imeneyo. Atapanga choncho, m'bale, dziko lidasokonekera, kotero kuti anthu amatsatira pattern imene sili pattern ya Mulungu, amatsatira pattern ya dziko ya Satana. Pattern iyo ndiye yosadikirira dalitso la Yehova. Lerolo ndikakhala kuti ndakumana ndi wanthu, ndikawafunsa, "Kodi mudadalitsa ukwati wanu?" amanena kuti, "Ayi, sitinadalitseyi." Chifukwa tinalibe makobidi, tikudikira tikadzapeza ndalama tidzadalitsa. Ndiye mukhalira limodzi. Kodi kukhalira limodziko si ndalama? Mukumadya chani? Mukuvala chani? Mukuoneka kutipitira chonchi? Zimene amakamba nzosamveka, chifukwa chakuti samadziwa kuti chimene Satana wakhalira pa dziko pano ndiye chimene chocho kwachotsa wanthu mu chifuniro cha Yehova. Iwe m'bale, adakuchotsa mu chifuniro cha Yehova, chifukwa chifuniro cha Yehova nkuti munthu akamakalowana ndi mkazi, akamakalowa ku banja, Mulungu afike pa Mulungu, ndiye Mulungu awadalitse. Munthu apange chisankho chofika pa Mulungu, Mulungu amudalitse. Ukwatiwo ndiye kudalitsidwako. Kunja kwa madalitso a Mulungu sukwati. Iyi ndijatanena kuti banja losavomerezeka. Sindikudziwa ndikulankhula ndi anthu angati, akuluakulu angati muli m'maofesi amene mukundimva ndi khutu la uzimu. Ngati dzikusemphana ndi chenicheni cha Mulungu, I am sorry, my friend, chimenecho ndi cha ufumu winawo, sichikukuyenera iweyo. Lapa mbali, ukuyenera kuthana nazo. Sudapangidwe wogonagona ndi anthu, chifukwa muli pa chibwenzi mukagonana, chomwe chichitike mukayambana, mwasiyana, ndiye kuti wamangiririka kwa munthu amene uja. Mukatengana ndi wina, ukagona nayenso, wamangiririka kwa amene, musiyana. Munthutu pomadzafika kukwatirana ndi munthu, anthu ambiri mumakhala mutadutsa muzibwenzi zambiri zimene sizinachite materialize, mwina 5, mwina ena mpaka na 10, mwina 8, mwina 3, mwina 2. Kodi m'bale, uti wa anthu amene wawo amene aliyense wagona naye ndi uti wa iwowo amene Mulungu akakuyang'ana akuona kuti iweyo amunako ndi awa? Ndipo chipongwe chimene umapanga munthu ukagonagona ndi wanthu, kenako umakatino ukalowa mbanja ndi munthu wina, chabwino cha iweyo chitapitapita kale mwa anthu ena, ndeno kukamunamiza mnzako amene ukukakhala nayeyo, utamberabera, utabetsabetsa, ndeno ukakhala naye utatopa tsopano, nde ukukalowa pwaka. Mulungu akayang'ana kumwamba za iweyo amakamba kuti bwanji? Ndiponso mmene wakakhazikika pwaka, mwakakhazikika koma osakhala kuti munadzera kwa Mulungu nkukalapa nkuchita chifuniro cha Yehovayi, mukungonkirankirabe kunkamuwononga. Ndiye timati zimenezi. Ubereka illegitimate children, ma bastards, chifukwa siwovomerezeka pa Mulungu. Mwinanso ndikulalikira kwa iwe unabadwira m'banja limene losavomerezeka. Ndi chifukwa chake chimene chikuchitika nkuti sungathe kudziretsa, sungathe kudzisungayi, chifukwa chimene chidachitika kumakuloko chidakugwera iweyo. Mkulu uja amene ndimakamba nanu wa zaka 70, bambo ake adamwalira koma atagona, atapanga.